Jangmai, ko Akashvani Kohima, tau chi kuga in ngau hau da yugu, sanai bu jang lam dan kang da. Tona bunga lang vi bau, Pasu Yamjong. Shang lang gong nyunga lang pai, kai vi da. Nagaland government ai, Indo-Naga issue, ju lau yua sodila, Political Affairs Committee, kang labu. Senden yu danggu Nagaland na, shang bubu Biodiversity Education Experience Center, kaman gai. Hoba, Lok Sabha election ai bu, lei bubu phase voting dat kang da. Shonga shat bunga lang kambu hau di da. Nagaland government ai, lau nyu, long nyu ku gibau, Indo-Naga political issue, ju lau yu, sodila shanga, Political Affairs Committee, kang la shanga janta kai. Hoba ko, high level political, sanggu bilam, Chief Minister, Neiphiu Rio ai layan, satbua, janta bugo, sunggai. Panel kanai, Council of Ministers, hoba, legislature, lei bu shong, andik lei bu House of Nagaland Legislative Assembly kabu political parties, pando yu labu. Official circular a lenbu, yona ko han ai hau gibua opposition less government party pandawai tambu maiba tongdi kapchambu do sungbala yona ko sunggai. Hoba ai la ligu kabu shanga ju la shanga legislature party lebo pando do political consultative committee kang la shanga lengai. Senden yu danggu dat labu maibu je pugu Nagaland na shang bubu Biodiversity Education Experience Center, BEEC, kaman kai. Hoba kanai dan lulua jung kabanan ki. Hui ipu lamdan ko Senden yu Youth Biodiversity Fest sauje saudolai jalo nyinyat Senden yu Ecotourism Destination Center New Senden yu Tseminyu District a libua May 9 nat ipu lamdan ki kai. BEEC ai bu nyekti ko intergenerational learning lawan tan buji, tau buji, hoba laula buji shanga toko. Sanai bu biodiversity shanga tiden bu kugu anap nangla mangguan ki. Ko lamdan a, center ai bu shang bubu capacity building ipai hoba tiden bu kubu lamdan yugu Nagaland State Biodiversity Board ai tuyugu International Climate Initiative panga project ko shanga nyakshinam kugu tuyugai. Lok Sabha election ai bu, lei bubu phase ai bu, voting ko dat lida. State shong ku hoba Union Territories je pandawai, anjin ngau tu lak constituency sa dat shang lahu labu. Hoba kabuko Andhra Pradesh a 195, Telangana 47, Uttar Pradesh a 43, Maharashtra 41, Madhya Pradesh hoba West Bengal a 80 pang gilabu, Bihar ngau, Jharkhand hoba Odisha hama 13 pang gilabu, Jammu and Kashmir a je. Lok Sabha election lei bubu phase kanai, hawan candidates dok yubu pandau sauyuan, 357 gilabu. Voting ko 3 lak baji saugu gilabu. Polling officials shong lang 49 ting polling station 152,002 ki. Election Commission ai voters shong kon asak tila shanga tai 300 tiu labu shong hoba wheelchair hoba electricity wan toko lamligu ki. Pauje sha net ka kangan pandawai shangla shanga long yugu ki. Hoba tausagu phase sam libu lian gibu kanai ba parliamentary constituencies 443 hoba states 40 hoba Union Territories a majung wanan ki. Kabunga lang shong Akashvani Kohima ka haudida, adaku chadai bunga lang News on AIR app, YouTube channel AIR News Kohima dingai la tika. Prime Minister hoba senior BJP lebo Narendra Modi lau bu, dan bubu an kanai government ai shali konsak bu hau gidila hoba hawan la hang silam sungang gula nyekti pugai. Modi ai lau bu, India kaudak bula jakshak bai bu datla bu lanan bu ko lulu kau nyak matli sadan di bu kadau lauda do lanan bu shanga janyo gai. Hawai lau bu dan bubu an kanai machong karor 45 ting shali du ga sadan dian ki hoba unemployment rate kamsele agigu gibu rate kai kaudak bu dau shian ki hoba hawai bu government ai inflation kai pu an kanai aibau shibawa puan ki hoba koi economy ko hau gigu ludian ki hoba adaku laulabu bu 45 sagu mayan len hau labu. Modi ai janyo bu hawai bu government ko mission pania kanggai hoba ko shali bu sadan dila shanga hoba sanggu ngai bi economy sadan dila longi bu toko janyo gai. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC gai, All India Congress Committee yua yugu Sam Pitroda tanggu India ibu diversity shanga lau bu ngau asung nat kugi. Ngau lang sungba ngidi bu NPCC lau bu. Hangbi Indian Overseas Congress Chairman Pitrot ai lau bu ngau ku sunglat la amai gu hoba tu amai gu hau mangga longchat tien ki hoba kanai Congress Party ayu gai to ngidi gai NPCC ai BJP shong ai adik amin hapti la shang ai bu long yu gu ki to ko gai lawan gai NPCC ai ngau lang a chan yu bu India diversity a kayan ki bu do somu gugu hoba party ai shong si bang panduai mang ang bu tonan la shang a tam bu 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 chan yu gai. Tidang do Pitrot a dang gu hawai bu ngau lang a South Indian shong Africans tau phat kai hoba Janaba ki bu shong Arabs tau phat kai hoba chang ai kai bu shong Chinese tau phat kai to ko lau ba adidan bu long gai. Sainik School pangawai Jawan nan adik nyat pau bu founders chalo li gai. DIG Range NAB Nagaland Police Headquarters Unil Kichuai lamtana yenji nyana ji li gu gai. Lamtan kang ba mau bu sabai shong shang a somu War Memorial a gugu hoba Guards of Honor cadets ai li gu ko lamtan kang gai. Hoba the half yearly newsletter Voice of the Young Warriors of Morung lawan li ipu gai. Hoba cultural extravaganza li gu cadets ai hawane bu chong sak lang gu wisi do yu a ko lamtan hangan gai. Indian Meteorological Department ai dadan bu Nagaland hoba chang na baya ki bu states a me andi ngau sau gu yai silang lau bu lau la bu to ko ngidi gai hoba yai silang yu a langmak langpon hoba yai 200 kilometer per hours kai lau la tik kai to ko ngidi gai. Hawane lan bu yai silang ko me 18 kabunai ai pindon la tik kai to ko ko ngidi gai. Tona bunga lang hansau gila bu adak ku kong nyinga lang bai kai no mai da. Nagaland government ai Indo Naga issue ju lau ya sotila Political Affairs Committee kang la bu. Sendenyu danggu Nagaland a shangbubu Biodiversity Education Experience Center kaman kai. Hoba Lok